Fiafia foi i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua e toe ofo ma faatalofa atu ia te oe le ua pele, ia po o paga masani foi o le tatou polokalame faaauau lenei o le lesona o le faamoemoe. A o le i amataina le suesuega faapitoa o lenei taeao, e fiafia e faalauiloa tatou faiaoga foi faapitoa o lenei taeao, le susuga i le faafeagaiga ia Setu ma le Ekalesia ia Fao, e faapea foi le susuga i le toeaina ia Tuifanae Tavita Lole, ia ma le Ekalesia ia Lofau. O i matou ia, o le a auauna ma tautua e le gata o le Atua, e faapea foi lau silasila ma lau maimoa mai. Talia ma le fiafia oe i le tatou suesuega o lenei foi vaiaso. Ae valaaulia e punou mai ia Luau, ia o le a faia le tatou tatalo ona o tatou faalogo lea a fetalai mai ia le Atua. Le Atua lo matou Tama o le lagi, sauni matou e faalogo i le fetalai mai o lau afio e ala i lau afioga, ia ma le suesuega foi o lenei taeao. Tatalo le Atua ia tatala i la matou faalogo ma o matou loto, ina ia mafai ona matou maua faamanuiaga e te finagalo ai mo i matou, a o matou o nofo faatali atu i lou toe afio mai. Le tatalo lea le Atua e ala atu i lou suafa Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Amen. O le suesuega lona lua lenei o le kuata lenei faatoa amata, pei ona i ai le autū po o le auau o suesuega uma o lenei kuata ua faaautuina, pulea lelei mea mo le matai seia afio mai o ia. Lona uiga i se isi faafaigofieina o le manatu autū o suesuega uma o le kuata lenei, o mea uma o lo o tatou o vaaia ma pulea le o ni mea a tatou, ae o mea ia e i ai le matai e sili atu e ona ia mea, ae o lo o aumaia le avanoa ma le mo oe ma au le ua pele, e tatou te tausia lelei Tuifanae ma Setu ina ia mafai, ae oo atu le aso e afio mai ai ia le e ou ia mea uma, ia o lo o lelei ma tapenaina lelei e le gata o mea ia, ae faatasi ai ma o tatou tagata faatalitali atu le aso e afio mai ai lo tatou Atua. Lea la e aumai ai i le suesuega lona lua lenei le tatou faasoa o le vaiaso nei, po o le suesuega o le vaiaso nei ua faautuina, o le feagaiga a le Atua ma i tatou. O le feagaiga a le Atua ma i tatou. Ma e taua aua o le feagaiga e le mafai ona osia le feagaiga pe a toatasi. Seia vagana ua toalua ia ma sili atu le numera, ona faatoa mafai lea ona osi le feagaiga. Ae e i ai le feagaiga a le Atua e i ai le vaega a le tagata e faia, ona faia lea ma le vaega a le Atua, pe o se faataitaiga, e fetalai mai le Atua, a e usitai mai ona ou faamanuia atu lea ia te oe. Ae e i ai foi ia vaega o le Afioga Paia a le Atua tatou te maua ai ia nisi o feagaiga, e leai se tatou vaega e faia i ai. E pei o le isi vaega lea o lo o taua i le tusi o Mataio, lea fai mai e oso lava le la le Atua ia i latou e amiotonu ma e amioletonu. E leai se tatou vaega e faia i ai, ae o le alofa lena silisili ese ma le matagofie o le Atua lea tatou te auauna ma tapuai i ai. E le gata foi lea, lea foi aumai le suesuega o le vaiaso lenei le taimi ina ua maea le lolo. Ina ua fai mai le Atua e le toe oo mai se lolo i le lalolagi, aumai ai ma le faailoga o le nuanua. E tusa lava la po o le a le leaga o le lalolagi i le aso, ma le tulaga pogisa ua oo i ai, ae e tausi lava le Atua i lana feagaiga, aua o lana feagaiga lea e leai se tatou vaega e fai i ai. Ae o le vaiaso lenei lea o le a tatou vaavaai ai i nisi o feagaiga i le va o le tagata ma le Atua, o lo o taooto po o lo o faamauina i le Afioga Paia a le Atua. Lea aumai ai le tatou mau autū o le vaiaso lenei i le Teuteronome le 28, fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2. Tuu atu le avanoa i lau susuga i le toeaina a Tuifanae, se i e toe faalautele mai ia maimoaga po o ni mea taua o lo o i ai i totonu o le matua tauloto. E pei o le matua lea maua le Teuteronome 28, fuaiupu muamua ma le 2, fai mai, afai foi e te matuā faalogo i le siufofoga o Ieova lou Atua, e anaana e fai ana poloaiga uma lava o te fai atu ia te oe i le aso nei, ona faasilisili lea oe Ieova lou Atua i nuu uma lava o le lalolagi. E maua foi e oe o nei mea uma e manuia ai, e oo lava ia ia te oe pe afai e te faalogo i le siufofoga o Ieova lou Atua. O lona uiga, o le faalogo foi lea, se tamai faalogo, e matua faalogo le siufofoga o Ieova, ia ma le mea lea o le usiusitai ma le anaana. E taua tele le mea o lou faalogo, matua faalogo, ia, ou te iloa faalogo le veape, matua o le soa veape, luga e, faapea fai le nuu o le Atua. Ia na o manuia, na o manuia ma faamanuiaga e aumai ai e le Atua. Ma o le finagalo foi lena o le Atua ma lona nuu, ia latou ola manuia, ia latou ola usiusitai. Amen. Ia, ma faia le finagalo o le Atua. Ia na la e lisi mai e lisi vaega o le tatou lesona, faamanuiaga. A o le mea la lea o le le faalogo, o le matua tele o malaia ia e aumai ai e le Atua. Ou te iloa foi le faanaunaga lena o le Atua mo tatou i lenei taeao. Lona uiga i vaega e lua o le matua tauloto, o lo o tau mai o le vaega a tatou o le matua faalogo i le Atua. A o le vaega a le Atua o le faamanuia mai lea mo tatou. O itu ia e lua o le feagaiga pei ona i ai i nei le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua o le Deuteronomio mataupu e 28. Se isi vaaiga i nei le mataupu lea e 28, e 14 ia fuaiupu e aafia i faamanuiaga. Ae o le 54 o fuaiupu o le mataupu, o ina o lo o taoto ai ia malaia uma e o tatou. Tele tele la fuaiupu ia. Ia, aumai laia le tatou suesuega i le vaiaso i le vaega muamua lea tatou te vaavaai ai i le feagaiga o le faaolataga. Lea o lo o aumai ai le galuega lea o le 16 ona fuaiupu e 31. E tatou te malamalama ma le tala lea e i ai le tali a le a Peteru, ia ma lea sa i le falepuipui fai mai, ua fai atu i laua, ina faatuatua ia i le Alii o Iesu Keriso, e ola ai oe atoa ma lou aiga. Le avanoa i lau susuga i le feagaiga Setu se i e faasoa i ni maimoaga taua mai le vaega lea o le suesuega o lenei vaiaso. Faafetai. Fai tatou te matauina ia le autu o le aso lea o le feagaiga o le faaolataga. Ma e pei ona a tau amata mai le tatou faasoa, o le feagaiga se i e le mafai ona tupu pe a tasi le pati, ailoga e lua pe tolu. Ma afai la tatou te vaavaai i le feagaiga o le faaolataga, o i ina lea na osi feagaiga ai le Atua ma le lalolagi atoa. Matau mai la ia le maliu o Iesu, fai mai na maliu mo le a? Mo le lalolagi atoa. Ae manatua foi so o se feagaiga po o le tele o feagaiga i totonu o le Tusi Paia e i ai le vaega a le Atua, e i ai foi le vaega a le tagata. Ma e o le feagaiga lea o le faaolataga, e le o lalo o le vaega foi lea o le talitonuga lea o le universalism. Lea e fai mai o le taimi aea e te talia Iesu, ia ua faaolaina oe, e le mafai ona e toe pau. Po o se isi vaavaai ai o le maliu Iesu e mo tagata uma, ua faaolaina tagata uma. Tusa pe leai sau vaega e faia. Ae peitai pe afai te matauina, e oo ai i upu a Iesu pe afai te matauina lana lauga i le Mataio e 7 fai mai, e va tele le ala, e toatele foi e ui ai, ae fai mai e ui fea? E iu i faafanoa. Ae vaiti foi, o lona uiga e manino ia Iesu o ia na maliu, o la e manino, e i ai le vaega a le tagata ia aua ai ne i oo i le a? I le auala vatele po o le a, po o le faafanoga. Lona uiga e manino lava le faamatalaga a Iesu, o lona maliu e mo le lalolagi atoa, ae na o a? Na o tagata e ui le ala, le ala vaiti. A mafuaaga foi lena lea e fai le faamatalaga foi lea i le la talanoaga ma Nikotemo i le Ioane 3:16 a. Aua ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, aumai lona atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi, ae sau loa i tua ma le a? Ma le condition o tagata e a? E faatuatua. Lona uiga o lona maliu so o se tagata, ae na o e faatuatua. Lona uiga e i ai le vaega a le tagata e fai, o le faatuatua i le maliu, faatoa aoga ia le maliu o Iesu. Ma e tele ma anoanoai mau na e aumaia e pei o le muamua le Ioane 5 fuaiupu e 13, e te maua ai foi e i ai lava le vaega a le isi itu e fai. E le faapea na o le vaega a le Atua, ae i ai foi le vaega a le tagata. Ma e faasolo foi i le faamatalaga a Paulo i le 2 Timoteo e 4 lea ua fai mai ua ou tau lea. Ua ou tau taua lelei, lona uiga e o le faaolataga e i ai lau vaega. E le i fai mai Paulo, ia ua ou maua le tau, ua ou maua lea. Le tau i talu ona ou nofonofo i lea. I le ou nofonofo i le faaolataga, ae fai mai Paulo, sa ou tau lea. Le taua lelei, e i ai o lau galuega lena. A manatua o Paulo o le tagata o le siampini lea o le faatu, o le talitonuga foi lea e le faaolaina se isi i i se galuega. Ae oo i la ua oo i ona toe taimi toe faamanino e Paulo le vaega a le tagata faatuatua e fai i le faaolataga, fai mai, ua ou tau lea. Tau le lona uiga e te galue. E i ai lau mea e fai lea. I le faaolataga, o le faaolataga la, Ia o le feagaiga ua osia e le Atua, e i ai le vaega ua faia e le Atua e atoatoa, ae i ai foi le vaega a le tagata e fai, o le faatuatua. O le faatuatua la lena, e le na o le nofonofo, ia ae fai lana, e ola i le olaga ua aumaia e le Atua e fai, faafetai. E taua faafetai aua lea ua manino le faasoa o le vaega lea, aua e na o i latou e fai le latou vaega, a latou te maua le ola e faavavau. Amen. E le na o le talia la i le mafaufau, aua o le tele o tagata e talia i le mafaufau, ae musu e fai ia faatino le galuega ma le auaunaga e iloa ai, o le tagata lea ua ia talia le Atua, e ala i le faatuatua. Aua o le faatuatua pei ona faamatala e le Heperu foi le 11, o le faamoemoe i mea e le o vaaia ma le mautinoa, ia, o le ata lena. Ae e faigata ia le tagata ona faatuatua i se mea e le o vaaia. Pei o le isi lena, ae faigata ia tagata, ae o faafetai mo, ae le gata la i le isi vaega, lea foi o lo o aumai i le vaega lea le Mateo na 24, fuaiupu 13. E le na o se taimi la foi faapea na o sina vaega taimi, a ia tumau ai la. Ia tumau ai seia oo ai i le aso e afio mai Iesu, o lo o tumau e pei o le aposetolo Paulo ina ua latalata i ona toe taimi, lea na ia toe tusi ai i lana uo ia po o lona atalii faaleagaga o Timoteo, lea sa faasoa le susuga i le faafeagaiga. I le isi maimoaga po o le isi feagaiga lea o le a tatou oo i ai, lea o lo o faaautuina ia matua faalogo. Ae o lea na tatou vaavaai i le mau, o nei lea o lo o aumai ai le tatou le mau autu o le suesuega o le vaiaso lenei. Ma le tusi lea o Teuteronome, lau susuga i le toeaina Tuifaanae. Aua o le tusi o Teuteronome, le tusi na tusia e Mose o ana toe apoapoaiga, o ana toe lauga ia, aua ua iloa e Mose, e le o ia e faaulufaleina le nuu, le nuu o le folafolaga. A o nei lea ua toe, ae peiseai o le tusi o Teuteronome, o lea ua toe tu Mose ma tepa i tua i le 40 tausaga o le faigamalaga, ma toe otooto mai vaega taua ina ia aua ne i o ese le nuu. Lea la ua i ai ia le vaega lea, ia matua faalogo, lea sa e taua i le amataga. Se i faasoa lau susuga i le toeaina i ni maimoaga po o ni vaaiga foi, a o ni lesona foi e mafai ona tatou aoaoina mai i inei. Ia, te iloa o le focus a Deuteronome, o le usitai i le Atua, ona maua lea o faamanuiaga. A tatou vaai la i le lisi o le isi faamanuiaga i luga o le isi faamanuiaga ma le isi faamanuiaga, o mea o le usitai ma anaana i le Atua. Fai mai le e tolu, e manuia oe i le aai, e manuia oe i le fanua, e manuia oe i lau fanau ma le fua o lau laueleele, ma fanau o au manu vaefa, o tama o au povi ma au lafu mamoe. Ma le fuaiupu e 5, e manuia lau ato atoa ma lau mea e palu ai a. O ka soa lenei faamanuiaga. Fai mai e manuia oe pe a e sau, e manuia foi oe pe a e alu atu. Ma le fuaiupu e 7, e tuuina mai e Ieova o e ita ia te oe, o e laga mai ia te oe ia fasia i ou lima. O le ala e tasi e o mai ai i latou ia te oe, a o ala e fitu e sosola atu ai latou i ou a. So le matautia i le lavaina a le Atua. Ma le fuaiupu e 8, e pule Ieova ia manuia oe i ou fale saito, ma mea uma lava e tago i ai ou lima. Ia masalo pe pea le mea foi lea o Iosefa. O mea e tago i ai Iosefa, so le manuia, manuia le aiga o Potifara ma lona aiga. Fai mai, e fai foi oe e Ieova ma nuu paia mo ia. Ioe, ae fai mai la le isi foi vaega taua le i, fai mai e fai oe ma mea o ma ulu, ae le fai oe ma le a, ma siusiu. E faateleina e Ieova o mea lelei ia te oe, o lau fanau ma fanau o au manu vaefa ma le fua o le laueleele, i laueleele sa tauto ai Ieova i ou tamā, na te foaina mai ia te oe. So, o matua tele o nei faamanuiaga. Ae a sau la le lisi o malaia lea i lalo i, o le matua tele o luga mo le tagata e le faalogo, o e ese taua alii o Tulafono a le Atua. So o se isi e anaana i Tulafono ia na aumai e le Atua ma usitai. Ou te iloa foi e i ai foi le Sapati lea e mulimuli mai. A kai onaina le Sapati a le Atua. Lea fai mai Isaia e faatietie e le Atua i mea maualuluga o le a? Lalolagi. Ia la tatou te vaai i le lalolagi nei faamanuiaga a le Atua. E taua tele le mea lea o le usitai ma anaana. Ia fai mai foi Salamo muamua le amuia le tagata e le savali e ioe, a ia agaaga ma usitai i Tulafono a le Atua. Amen. Faafetai a taua aua o lea ua uma ona e tolaulau ia le tele o faamanuiaga ia mai fuaiupu muamua e oo i le 14. O le tele o faamanuiaga, ae e le mafai ona maua mea ia e i ai ia le ia aiaiga mo tatou. E le mafai ona oo mai mea ia. Ae i ai le tatou vaega e fai e pei o lena e maua i le fuaiupu lena muamua, e tatau ona soifua ma ola e tusa ma le finagalo o le Atua. E le gata i lena, i le fuaiupu e 9 fai mai, ia fai le Atua na o pau lava lena o le Atua i lou olaga atoa. Make God the only Lord of your life. Lona pau lava lena. Ia aua ne i seu tulaga aina le Atua i se isi mea o le olaga lenei. Vaai la, e sili atu ona tele faamanuiaga e maua pe afai tatou te usitai ma faia le finagalo o le Atua. O lona la, o le tatou vaega, o le faanoanoaga i le aso, o lo o tausi lava le Atua i lana pitolaau i vaega o le feagaiga. A o tatou lea o lo o faatamala, o tatou lea o lo o pau, o lo o lape lava le tatou auaunaga. E tele o taimi tatou te masalosalo ai i faamanuiaga a le Atua. Ae tatou te manatu foi i nisi taimi, e pe tasi lava lua masina faamanuia mai loa le Atua. Ae galo le tagata, leai o le mea lea o le olaga atoa e te fai ai. Faataunuu, e le faapea se mea e kuaaga lotu lua masina fai mai soli ua le faamanuia mai le Atua. Aua o tatou e fiafia i mea foi na alu atu lava nei toe sau nei. E le manao i ni mea e faatali umi. Ae taua aua o lea ua malamalama ma manino i faamanuiaga po o le feagaiga o faamanuiaga ia o lo o taoto i le mataupu e 28 o le tusi o Teuteronome. A o lea ua tatou oo mai e i ai le isi vaega taua lea i le o le a sosoo ai ia ava i le alii, po o le feagaiga lea e faatatau i uluai fua o faatoaga ma isi mea faapena. Lea e tautala i ai ia le suesuega o le vaiaso lenei. Aua o le vaega a le tagata, o le ave o le mea sili ma le mea muamua, mea taua ma sili i le Atua, ae faamanuia mai le Atua. Lau susuga i le feagaiga Setu, lea o le a tuu atu le avanoa i le vaega lea o le tatou suesuega e te faalautele ia le vaega taua lea. Faafetai. E tatou te le i oo i le vaega lea, e fesootai lava ia le vaega lea o le tatou suesuega i le tusi o Faataoto ma le tusi o Teuteronome. Manatua fai mai ia le pe afai te vaavaai i le tusi o Teuteronome 28 fai mai, a e faalogo e manuia, a le usitai e malaia. E tele ia ia. Ae oo mai le tusi lea ua tatou vaavaai i le tusi o Faataoto e 3. A e afu, o le tagata atamai ma poto, o le tagata lena e a, e manuia. A o le tagata e ia, o le tagata lena e pau ma e malaia foi. Afai te matauina ia le tala a le Atua i le tusi o Teuteronome 30, o lo o i ai ia le faamatalaga i le fuaiupu 11 14. Fai mai, o au poloaiga foi ia, e le faigata, e leai se faigata. E te le tau alu E te le tau alu i le sami, e te le tau alu i le lagi e au mai. E faigofie la ia, fai mai le faamatalaga, na ia ua autafa. O lona uiga, e faigofie ia o le mea e iloa ai le tagata ua faalogo, ia ua fai lea poloaiga a le Atua. A o le tagata e le faia le poloaiga a le Atua, ia e i ai le e oo mai foi la i i o le tagata poto ea, e manuia le pei o le tala ai foi a le tagata lea o Solomona. Ia, o le tagata e poto ea, e faia le finagalo o le Atua, e manuia. A o le tagata e fai mai le upu lea i le tatou lesona e valea se i tulou a. Ia, ea, e le manuia. Lea la i ai lana faamatalaga lea i uluai fua a. Ma e afai tatou te vaavaai o mea ia uluai fua e pei ona masani ona tatou talanoa ai. O le faaaliga lena o la ua e i ai le mea tele la ea, la e mulimuli mai, o le mea lena o uluai fua a. Ma e o le ata la o le tagata e ave ia uluai fua i le Atua, o le tagata la ua talitonu atoatoa i le Atua, o la i ai lea, ua faamanuia le Atua i lona aiga. Ma e o le isi mea e le tatou te tele i tagata e tau le fia fai mea lelei i le Atua, e faatali se ia, se i manuia faatoa fai mea lelei. Ae o le mea moni a, o le a e fai mea lelei i le Atua, e faamanuia lea. E faamanuia le Atua, ma e o le tagata poto lena lea e talanoa ai ia Solomona. Ma e tatau foi ona faapena foi ia tagata o le Ekalesia i le taimi lenei. O le tele o taimi ua ese lava le mea ua ave ai le tatou faamuamua a. E fai mai lea o Solomona, e le o se tagata, e le o se tagata poto lena. Pe tele i fea ou faailoga afai e le ave lau faamuamua i le Atua. Ia, e leai se afo. O le tala a Solomona o le tagata sili ona poto, o le vale le mea lena a. Ma o le lui lena e le, e lui ai tatou uma a. Ia ave ia le uluai fua i le Atua, o le ata lena, ua tuuatoa lou faalagolago i le Atua, ia, ae ua ua faatino, ua lea ua faatino lou lou faatuatua i le Atua, aua o le pau lena o le auala tatou te e tau atu ai i le Atua ua tatou talitonu, ia ua tatou faalogo, o lea ua faatino lea, ua fai le tino o le tala lea tatou te fai atu ai. Ma o le mea moni lava ia, e i ai ia siitaga matagofie lea i le aso lea e tatou te toe vaavaai ai. O le taulaga ia ma le sefuluai, o le sefuluai lava ia, o le po o uluai fua, o le mea lena a le Atua. Afai la e i ai se isi e faaaogaseseina le mea lena, ia e deal ma le Atua. E le fai foi la e tatou se tonu, leaga o le mea lava ia, o le mea lena e claim e le Atua o ia, o le sefuluai la, o le mea a le Atua e le o se mea a se isi. Afai foi la lea tatou te faamaoni e ave ae tatou mafaufau e i ai se isi o faaaogaseseina, tuu i le Atua lena mea e fai e le Atua le tonu, a o tatou, tatou ave i le fale o le Atua ia mea, o sitai o le tatou vaega lena. Ia ona fai mai lea o Solomona, o tatou o tagata e e i ai le poto, ia faafetai. E i ai le isi vaega taua o le mataupu lea lea sa faaaogaina, e lea e fai mai i le fuaiupu e 7, fai mai, o le faamatalaga o taoto i nei fuaiupu e fai mai, aua e te faafia, aua e te faafia poto lou, e lelei lou fia poto, e te naunau ia avea oe se tagata atamai. Ae a e faafia poto loa, a o le uiga ua mamao atu i tua le tulaga lea ua e i ai. Fai mai loa ma le faamatalaga e sosoo ai le fuaiupu lena e 7, ia e mata'u iā Ieova. A o le uiga la o le tagata e naunau e poto, ia mata'u iā Ieova, ia alo ese i le leaga. E fai lea ma mea e malosi ai lou pute ma mea e su ai ou ivi. Ae fuaiupu e 9, ia e ava iā Ieova i lou oa. A o le uiga, o le oa o le upu lautele lea e ave i mea uma. Le tamaoaiga, o faatoaga, po o le a, o lou malosi, o lou poto, o lou atamai. A o mea uma ia, ia lou, ma le faapolopolo au mea uma e tutupu. Fai mai loa lea o le faamaoniga, o le mea la, o le vaega la lea a le Atua e fai. Ona tutumu ai lea o ou faleseito i le mau. E feosofi foi au tuugauaina i le uaina, uaina fou. O le vaega la lea a le Atua, pe afai tatou te usitai i vaega ia, lea na tusia i le poto o Solomona. Ma e faafetai i le Afioga Paia a le Atua, o lo o aoao mai lava i tatou e ala i lana Afioga Paia. Ma e pei o le faamatalaga taua tele le faamatalaga lea sa faaaogaina e le Susuga i le Faafeagaiga. O nisi e faatali se i manuia, ona faatoa fai lea o le mea lea e finagalo ai le Atua. Aua o le mea tonu lava, e amata loa ona le lava, ia ona le faamaoni loa lea, ae faatali se i manuia. Ae o le naunautaiga o le Atua, pe manuia pe o tulaga faaletonu, ia faamaoni pea ia te ia, ae se i sasaa mai e le Atua faamanuiaga. E fesootai lava le vaega lea ma le isi vaega lea o le a oo mai ai le faasoa. Ia, saunoa lau Susuga Toeaina. Manaia e 5 le 6, Fai mai e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa, ae aua le faalagolago lou lava. Ma le fuaiupu e 6, ia e manatua o ia i ou ala uma, ona faatonuina ai lea. Ua so se mea tatou te fai, ia tatou manatua le Atua i mea uma. Amen. Ia, e fesootai lava le vaega lea ma le vaega lea sosoo mai o le suesuega, aua lea la o le a tatou oo loa i le feagaiga o le sefuluai. A o i nei o lo o aumai ai, is the blessing of putting God first, o le faamanuiaga e maua le tagata pe a faamuamua le Atua. Pei ona saunoa le Susuga i le Feagaiga i le taimi ua sola, faatoa faamuamua le Atua pe a manuia. Ae a le lava loa, ia ua faamuamua loa tatou. A lea la tatou vaavaai, aua o lea o lo o toe aumai nei le tala lea o lo o faamauina e masani ai tusa Malaki. Tuu atu le avanoa i lau Susuga i le Toeaina Tuifaanai, e faasoa mai aua se tasi lea o vaega taua o le suesuega o le aso. E manaia le pisi talanoaga a le Atua ma lona nuu. Fuaiupu e 8, pe faoa e le tagata mea a le Atua. Ae mai kale tagata. Ia o ai ngia mea ua. Ua matou fa. O le faamatalaga lea kupu o le pimi ni. O mea lea so. O fa mea sefuluai ia o mea ma Taulaga. Kaulaga. E se pise nguku oso lea. Ia tagata a mai le ko ma kua faafagoina o kou nuu ma la. Fai mai la, ia aumai e mea e sefuluai ia outou mea. Ina ia tumu ai ua o falesaito. Fai mai tofatofa mai ia te au. A le fai mai le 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 vaega toe. Fai mai pe ou te le toina kupuni o lea. O le lagi. Sa mai, sa mai. Ke manatua ke po Pastor Erika lea na faasoa mai le mea lea. Fai mai a sasaa mai le Atua pe o le taimi foi o le lolo a. Matua tatala e le Atua ia. Pugavai o le eleele ma le lae. Ua sasaa mai. Luga a tatou faamaoni e fai le mea lea. Pe a talanoa i mea o le foi o le feagaiga ia a. Le bilateral a. O le vaega au. Ma le vaega a le Atua. E matua sasaa mai lava, e tau te fiu e press i lalo ia. E le limited la i lau vaai mea o tupe, e le faapea faamanuia mai le tupe. E le o lea oe le Atua mai faafitauli ma faalavelave. E te ola fiafia, e tele au uo. I foi le faamanuiaga e aumai e le Atua i le tagata maoni. Te manatua ai le tala na faamatala i le isi tagata na faigaluega i le misiona. Sa fai lana pisinisi. Alu alu lava le pisinisi, o le matua gau lava, matua leai ma se tupe. Tago loa le igoa reverse le mea foi lea le ua ave le 90% i le Atua, ae tuu i ai le 10%. Fai mai le Atua e aumai mea e 10 ai mea. Ae vaai la i faamanuiaga a le tagata, ua matua fiu e a, e taofia fia manuia mai le Atua, leaga o le Atua e faamaoni ana folafola. A faapea o lea e folafola mai le Atua i le tusi lea o Malaki, ia a tatou faia la, tatou tofotofo i ai, e leai se mea e te popole ai, e le mativa ai, oo foi lou mafaufau, ke iloa matua faamativaina le tele o mafaufau tagata o le lotu. E tutu mai lava le tatou Ekalesia, ua leai se faautauta ma se poto. Aisea? Leaga e le o faamaoni e fai le mea la le Atua, e ave le vaega a le Atua, ae se i tago la le Atua e sasaa mai le, e le na o le tino a o lou mafaufau ma lou soifua maloloina. Amen. Amen. Tai. Te fia faasoa lau susuga i le feagaiga. E, faafetai. Taua le vaega lea ua tatou oo mai ai i le vaega lea o le feagaiga sefuluvai a. E fai te matauina le faatomuaga o le aso lea, o le tatou suesuega lea. E i ai le fesootaiga o le a? O le ola faaleagaga ma lou loto e ave toe faafoi e le a? Le sefuluvai a le Atua. Pe afai te matauina le talaaga o le nuu o le Atua. O taimi uma e le faamaoni ai le nuu, ua oo loa le a? Malaia a. Pei la o lea na i ai le vaitaimi lea ua toe o foi i tua le nuu a, ua le faamaoni, ua le toe avea ia lea le faamanuiaga na aumai e le Atua ia latou e ala i le sefuluvai. Fai mai loa lea o le Atua, toe foi mai. Ae foi mai ia, toe foi mai. Ia ma aumai mea lea na tou gaoia. Ia, e oo foi la i le taimi o, pe afai toe vaavaai i le tupu o Esekia a. Manatua le taimi o le tupu o Esekia o le tasi lea o taimi na toe foi ai sa i ai le mea lea o le faafouga i le nuu, ua toe foi mai foi la le nuu a. Taua la ia te au ia le na e aumai le tatou lesona ia le lua nofoaiga tupu e 31 fuaiupu e 5. Fai mai ua ina ua toe foi mai le nuu, oka ua toe faafoi mai uma ia mea uma na ia latou o fua o latou faatoaga, o uaina, o mea uma ua toe faafoi mai. Ae oo mai loa i le fuaiupu e 10, fai mai loa ma le faamatalaga ona o ua tele le a foi, ua tele le mea ua aumai e le nuu, ua toe faafoi le Atua, fai mai ona matua manuia lea o le o le nuu a. Ma o le lui lena mo i tatou lea. E logofia ua le faia lou sefuluvai, ua oti loa le faaleagaga. O le mea moni lava, ua amata ona e toe tafea atu. O le mea lena na tupu i le nuu o le Atua. A oti le faaleagaga, ua leai se mea e ave i le Atua, ua le toe faafoia le vaega a le Atua, ua pau maualalo le ola faaleagaga le mafuaaga. O le finagalo la o le Atua, foi mai. Ae fai mai la ma lana mea taua ai le tusi o Malaki a, ae foi mai, ia ma toe aumai lea. Le mea lea na gaoia. Lona uiga a le avea le vaega le Atua, o tatou o lea, o tagata gaoia. O le e matautia ia o le tala a le Atua e fai le tagata ea. Ae mafua uma mea ua oti lea, le ola faaleagaga. E mafua ona taofi fua ia mea e le o patino ia te oe, e patino i le Atua, ua vaivai le ola faaleagaga. Ua ese le mea ua ave i lou faatuatuaga, ua le avea i le Atua, ua ave i le isi tagata. Mafuaaga la e tau, ia ona pau loa lea o le ola faaleagaga, ia ona gaoi loa lea o tatou. O le mea lena e tupu, ia ma alu atu ai i tua, ia e lelei pe a toe foi mai, ia ae leaga pe alu atu ma alu atu ai. Ia, faafetai. Taua, faafetai aua e taua ia o faasoa, ae le gata i lea, e i ai ia upu taua ia o lo o faaaogaina i totonu o le tusi o Malaki, pei o le upu lea o le faoa au mea, po o le faomea, i se isi faamatalaga. Aua o le faomea o lona uiga ua alu atu lava aumai lima o la ua pupula mai. Pupula, leaga la ua uma ona tusi le igoa o le suafa o le Atua i le sefuluvai. A le alu atu lava uma i le lima, i se isi taimi faamatalaga faigofie, ua oo i le gutu e faataitaiga tamaiti foi ua oo lava i le gutu ae alu atu lava toe fao mai. So e loloto atu la le faaaogaina o le upu lea faoa o le faomea, nai lo le gaoi, aua o le gaoi e sau lava ave e kiloilo lava. Ua femamao la te ave faalilolilo, ae o se upu faaaogaina e le tusi o le perofeta Malaki, ae loloto atu lona uiga ma e ogaoga, Pe afai e le fai mai le faamatalaga a le tagata, ia o a ni au mea o matou faoa. O a ni au mea o faoa, ae fai mai loa le faamatalaga a le Atua, ua outou faoa mea e 10 ai a outou mea atoa ma taulaga. Le faamatalaga a le Atua, atoa ma taulaga. Lona uiga le silafaga a le Atua, e tutusa le 10 ma le taulaga. Ae leaga o le aso, pei e manatu mama tagata i taulaga, ae faamuamua 10 ai. Ae i le faamatalaga a le Atua ma le fetalaiga i le tali atu o le nuu, o a ni au mea o matou faoa. Ae fai mai le faamatalaga a le Atua, o 10 ai ma taulaga. O lona uiga, e tutusa lelei lava le taua o 10 ai ma taulaga i le Atua. E le faapea e maualalo le 10 ai, e le taulaga, ae maualuga le 10 ai. E tutusa uma lava mea ia e lua i le fetalaiga a le Atua. A lea o lo o momoli mai nei. Ae fai mai la le faamatalaga a le Atua, o le isi lea ata o le alofa o le Atua, o lo o tuuavanoa mai lava le Atua mo tatou. Mai toe foi mai la. A foi mai la, omai la ma aumai ia mea ia sa outou faoa mai i lou fale e tu ai. I le fale, ina ia i ai ni meaai i lou fale. E leai lava la se isi mea e ave i ai. E le fai i ai se pule a le tagata po o fea ave i ai. Pei ona saunoa le susuga i le feagaiga a Setu. E tusa lava po o le a le auala o lo o faaaoga ai. E le o se mea lena a tatou faamasinoga lena a le Atua. O le tiute o le tagata, o le faafoi, o le ave, usitai, a ia aua ne i ai. Ae e i ai la le isi upu taua lea o lo o i nei. Fai mai le Atua, ma ia outou tofotofo mai. O le upu lea tofotofo o se upu e loto lona uiga aua pei o le faataitaiga, a e nofo ma foi tofotofo le vevelo o le afi, tuu i totonu, seia oo ai ina matua e mua, ia ona iloa loa lea leai la. E faapena, a oo la ina e faamaoni i le Atua i mea laiti, ae se i faamanuia mai le Atua. Ia pei o le faamatalaga foi e masani ai tatou, na o le sipuni lava lea e ave e tatou i totonu, a o le suo o lo o sasaa mai e le Atua. Faamanuiaga a le Atua pe a oo ina tatala mai ia faamanuiaga a le Atua mo i tatou. Ia, fesili atu, Pastor. Ia, aua o le mea foi lele o le faamanuia mai o le Atua suluai. E tago le ave i le Atua pe $50 mai lau 500. Ae ave lau taulaga, na o le $1, $2. O tatou manatu lava, o le suluai, o le vaega a le Atua, o le taulaga e filifili mai lou loto malie. Ia, e manaia le faasoa a le isi faifeau fai mai, o faamanuiaga ia na e maua, le fai lau taulaga, e fai na ova atu i luga o le suluai, ia lau a foi lau taulaga, e fai na tutusa ma le suluai. Ia pe lalo ifo foi o le. Ia e le fetaui le mea lea o le tele o le suluai, ma faamanuiaga a le Atua i le faamanuia lou aiga. A e tago ave ave na o se mea laitiiti faapea, ia faafefea ona fai le galuega a le Alii. Taulaga ia e atinae. Taua aua o le isi lea issue o lo o i ai i totonu o le tele o tagata ekalesia ma tagata lotu i le aso, ona e faamaoni a 10 ai, ae pei e faatalale i taulaga. Ae afai foi e te alu i le feagaiga tuai, Levitiko mataupu 16 pe afai e sao lou mafaufau fai mai, ia foai lau taulaga e tusa ma faamanuiaga. Faamanuiaga, o faamanuia mai, e le talafeagai la le faamanuia mai o le Atua i le mea tele, ae ave oe na o le mea laitiiti, ae tusa ma faamanuiaga ua faamanuia mai ai le Atua ia te oe. O le finagalo lena o le Atua. Ae alu foi i le Tusi o Korinito le fai mai le faamatalaga a le Aposetolo Paulo fai ma le loto malie. O ina e te maua ai fuaiupu o lo o i luga atu, o le tele o le fua e te lulu. O le mea foi lena e toe selesele mai. E te le lulu la le tamai tāla, ae expect le Atua e faamanuia mai i le 20 tāla. Aua leaga o le fua e te lulu, ae e te selesele mai. Ae o vaega ia e lua, ae le gata o le sefuluai e faaali ai lou usitai ma lou faamaoni i le Atua. A o le taulaga e faaali ai lou alofa e faamaoni i le Atua. Faamanuiaga a le Atua e taua. Atonu o nisi o maimoaga e taua mo le savaliga a le tagata kerisiano. Aumai la ia lea i le faaiuga o le suesuega o lenei vaiaso. Lea le a tuu atu le susuga i le feagaiga e faamaea mai ia le vaega mulimuli lea. E faatatau ia outou saili muamua, aua lea o lo o aumai ai ia le Mataio lena e 6, pei o le fetalaiga a Iesu, ia outou muai saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. E le na ona saili o le Malo o le Atua ona faapea lea le ae i ai le amiotonu o le Malo o le Atua e ala le tausi o Tulafono a le Atua ia atoa ma le usitai i le finagalo o le Atua. Lau susuga i le feagaiga, se i faalautele ia isi vaega ia o le suesuega o le faaiu, vaega faaiu o le tatou faasoa o lenei vaiaso. Faafetai taua ia le vaega lea ua aumai le tatou faasoa. O le vaega lea o le pe afai tatou te vaavaai i le tusi o Mareko 12, o le tele o tagata e faalogologo ia Iesu, o tagata foi ia e le faaigoaina o common people, o tagata e tai pei o tatou, e le o ni tagata e mauoa tele a. O le tele lava o taimi e popole nai tagata e tau le lava le faasoa faatau ai le lavalava, tau le lava le faasoa e faatau ai le meaai a. Ona faamatala loa lea Iesu o lana faamatalaga taua lena i ai i le i le Mataio e 6, mai, aua tou te popole ia, i mea tou te oofu ai, manatua fai mai, o lau talotalo e le ai, e le galulue ae faaofu e le Atua, aua foi tou te popole i, afai tou te vaavaai i manulele e le a. E le o e faigaluega ae faaofu e le Atua. O le uiga la o le faamatalaga, ona oo loa lea i le, ua tau faaiuiu lana faamatalaga, ona ia fai loa lea, tou te iloa la outou, ia outou saili muamua lea, le Malo o le Atua. O isi la mea uma la tou te popole ai, e a, e faaopoopo uma. Lona uiga, o le uiga o lana faamatalaga, o isi mea la e tou te popole ai, e faamalieina lea, pe a e faamalieina e le Atua. Ma e faapena ia le, e tele ia mau tonu Tusi Paia e tuu mai ai e le Atua ia lana folafolaga lena, pei o le Isaia 26 fuaiupu e fuaiupu e 3 na i ai, fai mai e te leoleoina ia filemu lava le ua mausali lona loto, auā ua ia faatuatua. O le faamatalaga lena e fai i le Atua, e leoleoina e le Atua lona, matau mai. O le faamanuiaga a le Atua, e le faapea se i na o material things. E le na o, e le faapea se i maua lau taavale, na iloa lea la e a, e faamanuia le Atua. O le faamanuiaga a le Atua, o le malie o lou loto i le tamai mea la e te a, e te mauaina. Pe tasi lava lou ofu e ofu i le vaiaso atoa, e malie lava lou loto, e le faatali se i suisui au se aso uma na iloa le tagata la e te a, manuia. Ae o le faamanuiaga a le Atua, pe laitiiti lava lou totogi, ae faloa e le Atua au lea. Aua i le isi pei la e le i uma lava lau tamai totogi, e le faapea seiloga e fia selau lou, fia selau afe lou totogi i le tausaga, faatoa iloa la e a, faamanuia le Atua. O le uiga la o le faamatalaga a le Atua, saili muamua le Malo o le Atua. Ae avea nei oe ua lelei lava le lua mafutaga ma le Atua, pe laiti lava mea uma e te maua, e faatele lava e le Atua. Ae o le mea sili lava, e avatu e le Atua le filemu i lou loto. O le faamanuiaga sili lava lena a le Atua. E le tele ni tatou mea, ae malie lava, ae malie ai lo tatou loto. Ae oo foi, aua e faataitaiga, e i ai tagata matua tele lava mea, ae le maua le a, e le maua le fiafia ma le filemu i le loto. O lona uiga, o le faamanuiaga a le Atua, a e saili i le Atua, e faamalie e le Atua lou loto e aumai lona filemu, e te fiafia lava oe i na tamai mea e te mauaina. Ma o le lui lena a le Atua mo i tatou. A fix muamua le va lena o tatou ma le Atua, tatou te fiafia ma o isi mea uma lava lea e popole ai le lalolagi, e te le popole ai. E te le popole pe tuai lau taavale pe fou, e te fiafia lava oe, e malie lava lou loto, e te le popole pe tele ni au tupe pe leai, ona o la e a, ua faamalieina e le Atua le avanoa. Manatua le faamatalaga a le poto o Solomona, ua tuu e le Atua le avanoa. E i ai le avanoa ua tuu e le Atua i tatou loto. Na o le Atua e a, faamalie. Mafuaaga lena lea i ai ia, maua ai ia tagata i le mea lea o le addiction. E addict i se mea, ona e le o faamalieina le avanoa, na o le avanoa na, fai mai na o le Atua e a, e faamalieina. A tuu la e tuu e tatou le Atua i le avanoa lena, pe laitiiti lava pe a, e te taua mea uma o faamanuiaga. Ae a faaavanoa nei, e te addict i le tupe, e te addict i le galuega, e te addict i mea uma. Aua la e a, tusa pe tele, e le tumu lava le avanoa lea, leaga e na o le Atua e a, e faatumuina. Lona uiga o le mea lena e fai mai le Atua, saili muamua. Saili muamua le Atua ma lana amiotonu, isi lea o mea uma, se okomeki lava na faamalie e le Atua, pe le tele i le vaai a tagata, a o lau vaai ua lau ua malie i le Atua, matua lava ma toe te ola ai. Faafetai. Amen. Faafetai. Taua. A o iai i vaega faaiu lau susuga Tuifaanae, e se mea e fia faapea ai, a o lea o le a faaiu le tatou faasoa i lenei taeao. Faamanuiaga i mea o tupe, mai le agaga o le tupe i lou lima, e kaka la e fia ai. O le mea na e tatau ona faga ai. O le la e fia inu, tupe le, o e le lavalava, o seleni le fai na avatu ai mo. Amen. Taua faasoa o le aso ma le suesuega o lenei foi vaiaso, e toe faamalosia ai ma toe tapue ai lo tatou ola faaleagaga. Aua o lo o tuuavanoa mai lava le Atua mo i tatou i le aso. O nisi o faasoa ma nisi o finagalo sa faaalia, e le e toe tali mai le Atua i le tupe, ae ala eseese mai le alofa o le Atua. E taofi e le Atua le mai e oo ia te oe ua e alu ai tupe. E taofi e le Atua lau taavale ia lelei aua e alu ai tupe pe a leaga. e puipui e le Atua ia lou fale ma le gaoia, aua e toe alu ai isi au tupe e toe faalelei. O mea uma ia e faaaoga e le Atua isi tagata e faatau mai lou ofu fou, e taofi ai le alu o lau tupe. O isi mea ia e faaaoga mai e le Atua pe a oo ina faamaoni. Ae i le auala a le lalolagi i le aso, e muamua ona saili mea e faamalie ai o latou manaoga. Pei o le faamatalaga le fai mai, o lenei aua ne i outou popole ma faapea ni a mea tatou te ai ma ni foi mea tatou te inu ai, ni a foi mea tatou te ofu ai. O mea ia o lo o iloa e le Atua, o lo o saili, a o le auala la a le Atua, e ese mai le auala a le tagata. O le auala a le Atua, o saili muamua le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopo mai lea o le Atua. O ia mea uma, aua e leai se isi mai aupito i taatele i le aso o vave ai ona uma soifua, o le mea lea o le popole. Aua o le popole le mafaufau, ia e leai lava ma se mea e lelei, e leai se faaiuga, e leai se filifiliga e sao. Ae o nisi ia o mea e mafai ona faamanuia mai ai le Atua pe afai e tatou te usitai ma faia lona finagalo. Aumaia le faasoa ma le faaiuga o le tatou suesuega i lenei vaiaso i le mau lea o lo o tusia i le mataupu e 30. Lea sa faasoa e le susuga i le feagaiga Setu i se taimi ua sola. Aua pe afai e te fia manino atili i le mataupu e 28, e te faitau le mataupu e 28, 29 ma le mataupu e 30. Aua i le mataupu e 30, o lo o i ai le faamatalaga, ia outou toe foi mai pe afai e oo ia mea ia te outou. A e mataupu lena e 30 e amata, afai la e oo mea ia te outou o le manuia po o le malaia, afai tou te malaia ma ua faataapeapeina outou, ia outou toe foi mai outou ma outou fanau. Ae le foi mai na o la outou, foi mai outou ma outou fanau. Ona e i ai le mafolafolaga a le Atua o lo o i ai pei o le fuaiupu e 5 fai mai po o fea le mamao outou te taapeape ou te toe aumai ia outou. Fuaiupu e 6 fai mai ona ou peritomeina loa lea o outou loto, ona outou alofa mai lea ia te au. Ae oo mai loa le fuaiupu lea 19 lea aumai e taualuga ai ma faaiu le tatou suesuega. Fai mai loa le faamatalaga a Mose i le nuu o le Atua. Ou te valaau le lagi ma le lalolagi i le aso nei e fai ma molimau ia te outou. Ua ou tuuina atu i ou luma o le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia, o lenei ia e filifili i le ola, ina ia ola ai oe atoa ma lau fanau. O loo finagalo le Atua, o le finagalo o le Atua, ia maua e tatou le ola ma ia le gata o le ola atalii, ae ia ola manuia ma fiafia i le olaga lenei o lo o e soifua ma ou ola ai. E leai lava se isi mea e faamalieina ai o tatou manaoga, pe afai tatou te tausi la tatou vaega o le tatou feagaiga ma le Atua, na auina mai lona alo ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. Ae o le mea e faia le Atua, o le aumai o le ola e faavavau e tauvi ai lo tatou faatuatua ia te ia. Faamanuia le Atua ia te oe lau pele, a toe feiloai foi i le vaiaso o muamua i le taimi masani, a i le tatou polokalame lenei o le lesona o le faamoemoe, ia aua le soosooina o tatou faasoa faaleagaga mai le Afioga Paia a le Atua, ia aua lava lo tatou tapena mo le aso e faaali mai ai lo tatou matai. Lau maia le tatou faasoa lenei taeao, faaiuina i le tatalo, saunia le susuga i le feagaiga ia Sete, faamaea le tatou suesuega. Faafetai. Lo matou Tama i le lagi, faafetai i le auala sa e faaaogaina ai o matou tagata faatauvaa, faasoa lou finagalo. Matou te tatalo faamolemole, ia, o ai se isi ua oo atu ai lenei faasoa, ia aoga, ia faamalosia ai lona finagalo. Ia aemaise foi o matou lava loto, ina ia o matou faia lou finagalo e pei ona e finagalo i ai. Matou tatalo faamolemole, ia, se vaega ua le oo i ai la matou faasoa ona o le vaivai o le tagata, faatoa e le agaga o lau afio faamolemole. Faamagalo i matou ona o Iesu. Amen. Amen. Amen.